Talofa tu le paia o le kalesia ona tulanga i le sunga fa fenga mal faltua ia po matua foi haleluya mai se foi le sunga su te tai mal faltua sunga fai fia ulangolanga mo to faltua sunga to inam faltua ti akono le au talavou ia male lasi o tato e kalesia fai foi o temi mo nei wa e suma ia mai tala au mai ia te fa talofa ti te oi vela oi ma fa manu yanga nei tae amen. Fai foi o e mai mo mai lungo upenga te fai langi nei tai ao ia fa talo fa tu ia te oe i le suafa manu malo le ali o Yesu Keriso amen ia i lo le akua le kau kia ua ngai o le akua mangu malo amen haleluya e pele karikongu le sivaenga e mangu malo le akua le kau kia ua ngai amen e kalo mai lo wa pe karikongu e mangu malo le akua le kau kia ua ngai praise the Lord haleluya ia fa taitele lava mo le avanoa le tai ao ia vi ia le atua ia o talitonu ele o toi pose lilo ia o le SAMUELU nei o le tatou mafutanga i New Zealand nei mal tatou e kalesia ia o le asofareile ia pe apule alofa le atua e uli le ola ma le malosi o le ato e taliu o tuai whainga malanga i le mea ua wala aua ia le atua pa ua leo le mea leinga ko ese o le wala aua le atua amene ia ma walunga i lava le viinga o le atua le nei tai au amen sau se taimi ia o na moli atu leo so maloto whaafutai ia o le nei tai au te manatu le atatou wolo i le upo le atua le nei tai au. So lau tusi fata si mau le IOSUA lo matau po mua. Ia a matona fai tau mat fai po mua se ia o fai upo iwa. Ia ona ta ofi le ina o lau tusi pa ia fa mole. Ia lela tatou fa nga solo le upo le atua fa mole lava lau sunga to ina ako. Fai lava ona e fa nga ina mai lau la au le fa mole lava. O le autu o le upo le atua le tae au le nei whapelo na whamatalaina o le vala awina mai le atua. The calling from God. Ia toi whafonga iai. O le vala awina mai le atua. O longa winga, e kele a vala awinga e ka ke fia kalangoa iai. Ai sili le ka kalangoa le kai au le ngai le vala awina mai le atua. Lango le vala awinga ka ua lea o le kangaka. Hallelujah. Fai mai leo le mua le TESALONIA e 5 fau pe lua sumarfa. E wha maoni lava o le ua wala awina outou. O le na te whaia lava. Ia le whakoa a makarika ko launga. Te awe sau patpati e vi iei le atua le nei tai au. O le wala awina mai le atua. Fai mai le tala le tuspa ia. E wha maoni lava o le na wala awina tātou. O le na wala awina i tātou e le se tangata. O le na wala awina i tātou e le o se angelu. Haleluya. O le atua soifua le o lo whailoa e lana upu whai mai o ia lea na wala awina o e wala awina i tātou wala awina au. Amene. A e ngofo lama e koe kilo i ai whai upu lea. What a privilege and honor. Ha? Oka se alo, maua lunga, male matautia, o ai oele tangata, le aisa wha moe, ua manatu mai ai le atua, matotofi le atua, mawala au le atua, e tenga lue i totonu, o lona fale feta fai, male meolo o iai, lana wha unga malona mamalu. Hu aui. Eloe, anga le aile akua, ele ka ua lo wola. Anga le aile akua, ele ka ua le ngai yola. Haleluya, ua ka ua lo ka ko wola. O nga ua iaile a kua i ko kongu ia i ka ua. Ua va aima ia i ka ngaka ia i ka ua. O ka ua o ka ngaka whamangu ia inga, o nga o le vala awina. Praise the Lord. So e whamaongi la ka ngaka le vala awinga i ka kou. Ele se kaimi ele whamaongi ele atua. Whai mai ele o ia, o se akali o le ka ngaka i sui eilonga ma fau. A whekalaia le atua e kaunguu, a whamanguia le atua e manguia foi lo wala winga. Ke mga ola ia e malamala marikai aolengei. O lo wala winga, o le wala winga e whaamanuia ina. Praise the Lord. The one who calls you is faithful and he will do it. O ia nga ke whaasavalia le wala winga. O ia nga ke amakainga, nga ke whaasavaliinga, nga ke whaiuinga, pe a e manga o iai. Hallelujah. O le whangoangoanga la, ua iei ka ngaka,
Kele siango la kou kele o kali konguinga, ua wala awinga i la kou ele akua. E eika ngaka la kou kele o kali konguinga, e ka ua i la kou i luma o le sila whanga le akua. O ise aka ngaka la e wheo ai o laua i lola wala awinga, ai le manga o e whakaua inga. Ai sea, e le o kali kongu e ka ua la kou i le akua. Ai whai mai kala le kuspaia, e wha maongi la vale akua, o lenga wala awinga ka kou. Hello kou e keimi mai kele keimi ka kou kele wha maongi e ka kou wala awinga. Amen nei. Ai le ma whaionga le wha maongi e lenga wala awinga oe. Peke le wha maongi, pou ke pio pā, e le suia ai, le mawhauwhau, ma le whinga ngalo lenga wala awinga oe, e ka ua oe. E la leska ngaka lai kilo mai pe e pe mo ia ngi mea. Kele lo pesa ale wa vakur kala TESALONIA fai mai e fa maoni lava o le na vala wina o tau. Amen. Lesi confirmation fai mai te IEREMIA mo mua feu pe lima. Na ui lo oe a ole I faia oe a ule manava. A ole I faia ka ue le ku le mangava o kokongo ka kinga kulo. Wa umanga I loa ele akua I kanga ka ingo ya Matthew. Ai le faia ele I kanga ka ingo ya Matthew wa umanga I ele finga ngalo le atua. E ele kanga ka fa pea e kupu le vai kaimilengei ole a ia au aku ya keia fa penga foi oi. Amen. Fa mai na ui loa oe a ole faia oe a ule manava. Na o fa pa ina oe a ole fa ngau mai oe e ke fa ngau mai wa uma fa pa ina oe le kua. What a great God we serve. Yui anga ka fa ngau mai male anga sala. Hai fa mai wa fa pa ina I ka ua ele atua a ole fa ngau mai ma au to fia oe fa ma perfecta inu. Me piele oe se perfecta oe se fa ia onga le upo le atua. Me piele o se fai aonga o se apostolo. O se fai evangelia. O se fai feau. Langa ele eise singa whanga o mai le lalolangi ngei ele eisonga aonga. Come on. Ele eise singa whanga o mai le lalolangi ngei ele eisonga ka ua. Mea nga whaola yo ele akua. O le alavar koe nga aua langa I saua. E ka ua o ele akua. E ka ua o ele akua. E ka ua o ele akua. O le kako wala winga, o le whaalo maualunga mai le atua. Wa o le kaimi e whape ngaonga e kilo ai a ke oe, I le sila la sila mai ai le akua ai a ke oe mau. Hallelujah. Isi kaimi ua whaase se inga lo wala winga I laua oe ia wa ai a ke oe. I laua ia wa ai a ke au. Ke le miki o lo whape ngā, o ngā turi mai le akua ma whaporo kalame le akua. Au wale ka ngu onga o lau oe awa aia ki oe, not God. Kau sanga ngei, kau nga e iloa. O oe o le kangaka ua wala awinga e lea kua molonga whinga ngalo. Amen. E le whakau wa ala le wa aia lea kua ia I kākou. O le kangaka la wala ia, o langa ia kilo e ngaka ilo ofu. E wa aia o winga, hallelujah, ma mea ngai ke whaia. O inga ngaka ile wa ia kangaka. A ole akua fai mai nga whaia SAMUELU. O lau wa aia ke wa aia le kingo. A o au. Ke kilo sao ai le loko le kangaka. O le wa aia le kangaka ngaka le kingo. Fai mai kangaka ele au ngā oe le ngaruenga le akua. E ke wha mai ele mga umia o le ngaruenga le akua. Ai fai mai le akua. O oe ke wa le kingo. A o au ke kilo sao le whako le kangaka. Amen nei. E kangaka ke wa aia kupe wha mai. Pega va pele au nga pele ka ua I lau kilo. Ai ke leilo o lai spot ele kuar ka ngakalea. Amen ke kai ele vai a kuar ka fiola ele mela fa ele kuar. Ai ke leilo o le fakule me siaki ele kuar. Amen fa markala le kuar ya ki SAMUELU. Se o ke le manga o kamanga nga e ui ke le lo ki ngwa ke ke ia. O lau vai. Ngaka I le kingo ai le o le nganga e hio o ye lo vai sila whanga ngā le akua ia I loa foila o le au nganga I le atua ma lo wala winga fai alava o e mea inga ia vi ia I le ali fai a mea I lo loto e sao luma o le atua I sea langa o le loko o le mea kilo ia I le atua
Amen. O le loto le mea tilo ia ile atua. Le alala ka ko kilo kai aongi. E iai mea e ka kauanga ka kou manga kua ilo ka kou wala winga mai le kua. Le pengo ka ua ku se IOSUA mua. O longa whai upo mua yo o leiva. Ia lela whai kau mai whai upo mua. Wha mole lava. Ua mawai leo tio mose le au na le lii. O na whetalai mai ai leo le lii a IOSUA le atali o nuno. O len au na ia mose o loo whapea mai. Ua oti mose la au na o le nei foi. Ina e tu la ia tuia. Ia sopo ia atu yori tana le na. O oe a toma le nei no uma. E o ile nu ua ofo ina tuai a te ila tou. O le whanaunga Israelu lava. Amen. Whai upo mua o le kusi lea. Whai marikala le kusi pa ia. Ua mavae le o tio mose le au na Iova. O le title le o le au na Iova. E le sanga avea iso se kangaka. Le au ave ia mose, nga ave ia IOSUA, nga ave ia kavika. E le o kangaka umai ave ele title lea. The servants of the Lord. Ai ke sila le whai upo whai mai. Ua mavae le o tio mose le au na le atua. Me mua e ke iloa ilo kako wala winga. O le kako wala winga. O le wala winga e kuoki. E le se kai mea ngaka ilo wala winga. E le se kai mea uma ilo wala winga. O le wala winga e kako e le kua. O le wala winga e kuoki. Se ilonga e ke oki whakoa umar whaonga inga o ele kua. Ile o langa ko o kangakaranga i o mose. Ngai lolo e mose longa wala winga mai le kua. O le ale menga whai e mose. Nga savali a mose e ui le kele o nga whale e kongu. Anga kuli a pua e mose longa wala winga mai le kua. E o a inga oki whai mai e kau e le kua kangaka leo langa friend. Kangu e le kua mose o mai le kaimiringei. O lo su e kaka popoko po wheme ala kangu i mose. La ko kele ilo ai fai mai le kua fai mai ua oki mose la ua unga o lo wala winga le kalesia o le wala winga e kuoki ai ma fau la ke solar ka usanga ngei ia ilo o le wala winga e kuoki o ke sola ai ma fau e ke fa ma vai ka usanga ngei e o le wala winga e kuoki po fele me ke alu ia e folo ku le wala winga ia ke oi langa ele ko ave seinga ele akua nga mea ya ke oi a o oe mafai nga e alu ese mai mea le akua ma ngai ai o le mea le nga uoki mose fai mai ua mavae le o ki o mose le au nga Iova ma ngai ale mea le o le umae o lau au nganga fai mai ua maliu ai le au nga le akua ua oki ai o le au nga le akua fai mai e oki a o la nga lue a ma le wha maongi ma ke pakaula i pea i le wala winga nang o le wala winga e leo se mea mai le loko o le mea mai le akua. E le i wala winga ka kou e le loko. O lo whaunga e le akua le ka le sia ka kou ke au nga ia ke ia. A o lau wala winga ma lau wala winga e sau sao a mai le ngofo ali i o le alofa kungoa. Praise the Lord. Ka uma o le o ki o mose le alme le la so le whamasingo ingo le wala winga. Ya iloa, one day you will give account of your own life. E ka kou ke kukua ilu mo le akua, ma kau i le akua penga whawhewhenga whailo u wala winga. Ma vai lo le wala winga, oki, sa ungi lo e ke kau i le akua le whainga lo wala winga. Mea le au aio nga e ngau oe, inga ia whamalia inga, le whinga ngalo le akua i lau au nganga. La nga yele kai mi ka ko ke lau kukua i lumo le akua. Ma fai aku i le akua. O le whainga le anga whai eri wala winga. Ma ngai ai whai mai le akua, well done. Ai le anga e luako mai le akua, e ke le aku mea e ke le iuskai e ngai lo mea nga e whaia. A o mea fwoi nga e whaia, e le ongi mea mai a kia. O mea nga e whaia e oia i lo mahalos. O mea nga e whaia e oia i le mea nga i loa. E se le maka ngō fio le umai o le wala winga, amen ne. Ai vi ia i le atua, praise the Lord. O le ala le mea mga o mia e oe pia wha pia o le wala winga kuoki.
E ke makua manga o mia le akua. I kaimi uma o lo wala winga. Ai sea, langa o le akua e anga le wala winga. E malama fo i le akua e whakingo inga le wala winga. Mea ngai a oi o nga kako ko i le akua. O kako wala winga. E a maka i le akua. Whaasavali i le akua. Whahi ufo i le akua. Panga le o kele wala winga. Ia maka i le akua. Whaasavali i le akua. Ia e wha umar ko olua. Pe whauma fo i e ngaruenga. Pe whauma fo i e kālengi. Hallelujah. Ai maa ngai ale wha maka i le akua, wha savali i le akua. Pe i ole melenga whai i le akua i langa au o mose. Mai o mawai le oti o mose le au auna le atua. Praise the Lord. Lona lua. O lo ili whai upo e lua, whai mai uoti mose la ua uauna. O le nei foi ina e tu la ia tuia. O le kala le nga whai e le akua ia IOSUA le kangaka ngā uaunga i kua mose. I ngā uauma aku le kaimi o mose. Whai mai le kala le akua IOSUA. O le kaimi le ngei e ke kula i ai. Promotions comes from God. O le si kia inga o lo wala uinga. O le mea ngai whai e le akua e le whai e oe pele whai e fwoi au. E leo se mea ngai whai al tangata. Whai mai a o iai o sua. I langa au nganga i kua o mose. Aleluia. E lei se kaiminga whekalai e ile a kua iai o sua. Ma whapea i o sua. O le porkalame le mo le ngu. O lo kako au unga i se a kua e ora anga mea. Whekalai sao ale a kua iai mose mo le ngu. A o whaalongo longo. Ma ai e o sua. Ma po e o sua. E iai longa kaimi e kula iai. Nga unga o le soifua mose. Whai mai ma le kala le akua ia IOSUA i ngā kūla ia. Ole winga o le kūla i lea, o le kaimi ngā ke te kinga ai le lead o le whangaunga i Israelu. E ilo le leia e le akua o kako uloko o le kako au nganga. E ilo le atua lau loto, ilo le atua lau loto, i le kaimi le kako ke au ngai. Ai ese le makango fio le melenga whai e IOSUA. Hallelujah. Ole makango fio le menga whai IOSUA. Ngai lo le leia IOSUA. Longa vala awinga. O ia e kui kua mose. Ia longa kai au. Kele kangaka ua fia mose. A o laile i uma mose. Wo fia o kangaka kule i ese mose. Ai kukur kulanga o mose. E le ilopo fea la alu mose ka whawai. Ai mangai ai o le wala awinga lea nga wala aua i le kua e le atua IOSUA. Se i sao mai a mai le kaimi lai au ngai. Whai mai IOSUA o le kaimi wo o le kaimi ke kula i e. O lau me whai, ma lau me whai. Ngā le pauar ka me whai ngā le au nga. O le se kia inga oe i lo wala awinga. O le mea ngai whai e le atua. Hallelujah. Whakali pēa i le akua e se kia oe, ma se kia au le wala awinga. Awa ole kaimia e ke whai ele mea ngā mooi. Po au foi. We are in trouble. So ole promotion la. Ole me whai ele atua. Hallelujah. E se le matango fie. Salamo e fitu suma lima whai upo e ono ma fitu wha mole. A waile o sa sae po si sifo po le vao e iei maunga. A ole atua na te wha masino ina. O ia na te wha maulalo ina le tasi. O ia fo ina te wha e ina i lunga le tasi. Ia nga. O le akua nga ke si kia le skangaka. Ia e o mailalo le skangaka. O ia e whaia whesuia inga o lo wala winga. O le mea le maa ngai ai o foia kia au o leo ke kaukala aku. O ke mga o mea le akua nga ke whaasawali inga. Lo o wala winga. Aisea, le nga au whaasawali inga. Ia o longa winga e in trouble. Praise the Lord. Longa winga, kakau nga ongo sai pe nga ongo sai o IOSUA. Nga yeker sianga wala ko manga nga o ilunga isi position ele i manga o yele akua. Hallelujah. Ole meu akupu a faima fa lave lave nga ruenga le akua, ai wale faima fa mangu yanga. Ai ongo sai le kaimi le akua langa le kaimi le akua e sau fa kasi ma le direction e au mai le akua, ma le guidance e au mai le akua.
Le kai ngā vea ele kua se direction ma se guidance. I se kangaka e alua ia. Whaile mea lau mga oinga ia. Kau sanga ngei e ke mga omia lau whaakali le akua e o foi a kia uia le ala mako e foi whaakali le akua le kaimia le akua i whesui a inga ma mea uma aisea a ngai manguia me whai le akua. Awala ngai ngalo ia ke oi o le missionary ki Apollo o le kill, steal and destroy le mea wa avaku le akua ia ke oi e ke alu ala oi lo wala uinga e ke ongo sai le kaimia le akua. Ai wangi ngalo ia ke oe ka kaunga e makala langa o loo a ngai mai le fili. E whapenga o nga whaalea nga inga. Ia ma whaala vela veinga. Lo kako wala awinga mai le atua. Praise the Lord. Ia, be faithful I kua mose. Le su aku le sunga le aunga le atua. Hallelujah. Lai ke nga lue oi kua mose ala kilo. E le ngaka le vai le akua ia mose. Ele ngaka saule vai ele akua ngaka ya mose koe foi. Ele ngaka inga vai ya mose. Koe vai ka ngaka lai kua mose. Ole success la ole alu Leauma ole whangaunga I SALAMO. Ma le manguia ole kalesia. Hallelujah. O loko ka ngaka lai kuku mai kua mose. Praise the Lord. Ia vela sau patpati e vi ele tua. Melo na tolu. O loo whai upo e tolu whamol mole. O me malawai so lia o tau alo whiwai. O te fo ina tuai te o tau e pei o na o whai tuai a mose. Whai mana tulo na tolu. O loo iai polo misi ro kako wala winga. So se kaimia e wala au e kako ele akua. E saufa kasi ma polo misi o le wala winga o kako ele akua. Whai mai o mea lava e so lia o kou alo whiwai. O ke foa inga akua iake o kou. Hallelujah. Amen. O le wala awinga mai le atua e saufa kasi mapolo misia le akua. O upu foia. This is not just words. These are all promises from the word of the Lord. And we have to claim those promises. Amen. Ka kauanga kako claiminga ia polo misia wa au mai langa o lewa kako iai I le wala awinga mai le akua. Hallelujah. Fongofanga le la kai au le vaveaua e text mai le si usonga mai Afrika. Mai pasta sent mai se ka vale avakua ia donations ia mo le loko. A mai ele akua langa visionga. E koe provide for ele akua langa visionga. A mai ele akua longa vala awinga o ia foi nga ke koe faa a koe inga longa vala awinga o lo ia ke oe ma. Ele ai ma se mea leka ele wala awinga le akua, pe a whapea e ke ilo inga, ua wala awinga o ele akua. Pa ua le mea lai mga o ele akua, claim le promise lai pipi I mai malo wala awinga. Kusa peke vai a koe le make sense, kusa peke whalongo koe le make sense, I lau whalongo ma lau vai, claim pe a lango le wala awinga, o le mea whaasavali le whaakua kua. Hallelujah. Pe yang o kala ko foi nga luenga le kako e kale si e Felika I sauke. Le iloa po fele mea au mai ingi donations e whawhanga I kangaka. Le iloa po fengi kampangi ua e mako ke le malama. O le mea sa whai, sa kleima le upu le akua. Ai au mai le vision, e ke provide for mo le vision. Ai au mai le vision, e ke provide for mo le vision. Ma kuua I le akua mea uma. O mai le kampangi se e vai. O mai o kangaka e mai whalaua. Sau siu so mosalemi leo pakeka makele o le maumea. Vili mai si kama lea o le kangaka e whainga ruenga I lungo I lesi whale la poa ngai a whirika e ka o le foot lava. O kangaka e alo lofa I mea ai. E o mai e kangaka e alo lofa I mea ai whale lea. Ai sea, o le polo misia lea kua e muli aku I lo kako wala winga. Amen. So e ka kaulanga e claiminga le polo misia le atua, e ka kauwhenga o claiminga le polo misia le atua. Pe o nga sau ngoai le, whai upo e koru whai mai, o mea o malava ia, ngā kaimi nga wala au inga ia le akua IOSUA, whai mailo ma le akua IOSUA, claim le mea nga o wakua ia mose. O le mea nga o whai akua ia mose, lewa o koe whai akua ia ke oe, whai le mea nga.
E iei le polo misi o le kou whainga malanga, e iei mea ua umonga o wholawholainga, o le mea ngā mo o kou, so se mea soli a kou alo whiwai, o ke whoa inga aku mea ngā ia ke o kou. So ie, kai fuli le wherua. Ha? Walonga winga ale, pa iei lo alo whiwai le whoa inga aku ngai le akua ia ke oi. But you have to claim it by faith. Anga o mea le akua, o mea whai le whakua kua. Praise the Lord. O sai mai koe kiki a uma. Whai upu e lima whamulimuli. O loo iai le puipuinga i e ua wala awina e le atua. E le tu maistanga te e ia te oi aso umolo wola. E pei ona o iai a Mose. E whaapea ona o iai a te oi. O te le tu ua lava oi. O te le tu ula fwa i lava ia te oi. Pei au ngā o iai a Mose. Whapea ngā umala o iai a ke oi o sua. E le ai ma se mesuia. E le ai foi se si e kū ma ke e mai a ke oi sea. Langa o au e anga le wala winga. Lea e ke kaukala ai. Lea e ke mingoi ai. O lea foi e ke whakingoi. Lea ai se si e ke a kuia ke oi. Ai a whaifoi lai e se ke a kuia ke oi. Au e ke pole o haua o ke kū aku. Ma wha malo si au ia ke oi. E se le makau kia o le mea. O le wala awinga le akua, koe iai ma le puipuinga le akua, i lungo langa wala awinga. E le wala aua e le akua, pe wala aua e le akua, whapele o le akua, ia, aluloa me siringa wa wakul wala awinga, pūl lea oi po le ale whainga. O le saunga le mūfoi, o ngā lava ia ki oi, le ie le whape ngā me le akua. E ngā umanga wala aua e le akua o IOSUA, whai mai oke ia ke oi IOSUA ia souma. Peia o ngā o iaia Mose whape ngā whoi o ngā o iaia ki oisea. Ma lie le leile whinga ngalo le akua i le kaiminga au ngai ia IOSUA i kua Mose. Hallelujah. Lai au ngai IOSUA. A lai kilo a iei akua i le loko o kamo IOSUA. Ngā le whai akua Mose, IOSUA ka lepo, ma isi vahenga lea, yo Spiny Land, ma IOSUA, yes sir. Mai ka lepo ia se, mo alea, e le ilo IOSUA, o longa usika ia Mose, lea o le a whapenga, o ngā whai e lea, kua le me makau kia e kai mea kura i mai. E eile si kai mea whapenga, o ngā kia e lea kua, mea mamanga ma me makau kia ia ke oe, se ia ho ai longa kai mi sao, e whai loa kua ia ke oe, o le mea le ngā uwa ai ia ke oe, lea ua au wha manguia ia ke oe. Anga ele ai se au nganga i lumo le akua le foi se au nga fua i le akua. O la au nganga i le akua e kokongi o e le akua. Ele ai masau mea e faia ele kokongi e le akua. Ka ko ke au nga i le akua i le kausanga le fo waku ngai kausanga. O la kupe, o la wafu, o la kaimi, o mea uma le ke faia i le akua. Ele ai ka lafu le akua ia ke oi. Mea umanga whai e IOSUA le kaimi alai au ngā ia Mose, whai mai kala le akua, IOSUA, whapei ngā au ia Mose, whapei ngā umalo o ia ki oi. E se le maka ngō fie o le mea o loka kou, a ngā ia kule wala au le akua, o lai ke savali akua, lai ke langonga inga, o lai ke lua o whakasi ma le akua i lo wala au inga. E se le mangai o le mea, o la unga lue aku, a lai ke langonga inga, o lai ai le akua whakasi maoe. E langonga i lo malosi, e langonga i lo lokokele, ma langonga i lo ngau, whai pēr ngā luenga le akua, langa o le wala uinga e ku oki. Marikala skaka maa poskolo ngā lea whae e mako Samoa, mako ke ole, merenga mako mua. Ma yo mai ngā o. A kako ule koe whailo aia. Kako whelo ai langi. Aisea, la ngole wala uwinga. Ole wala uwinga e ku oki. Ia la ua inga isi misi o ngā le leon kou si le fia ua wheo ki e ai o. E lau penga whakangisi mai lo la kaimi muli. Ka koe fia wa aia i o ka makua. Ka koe fia wa aia i lo ka inga. Pangalea. E le ia se mea mwhainga koe suia le wala uwinga o le wala winga mai le akua. A whaia ua e surrender i le akua e whaongalo wola e ai loa e ai le pau ke kokongia mo le wala winga. E i kaimi e whape ngā o ngai waia koe le wala winga peise i ua ku ua ungoa inga oe peise i ua le aiso wha moe peise i ua le aise se fsosongi mai a ke oe
Ai au nge ngalo ia ke oi. Vala winga mai le akua e sau va kasi ai ma le akua I lo vala winga. Po fe ke alu ai pe ke ui le sami, pe ke ui le afi, e le kua o le akua. Langa e sau ai ma le polo misi le akua. O langa pui puinga I lunga ia ke oi. Le kangaka ia vala winga. Kasi la le mea wakaloko kele ia koe fo ia ferika. O le launga nga launga ia ke au. Walangonga ilo ka wha malo si au malo kaloko kele aisea. E le aia sesi o langa sili. Ngai lo le au aunga ia Yehova mangua maua le ola ma le malos. E kai me ka kau ke le koe maua le malosi le ke malosi mai ai. E le kai me le koe sao e lau savali. Ua kolu mai savali lau kalavoa la whaka afa mai oe. Ai au e maua le ola ma le malosi. Mai le kua ua ovala a winga oe. Mo ia mo longa fingangalo. Olo iai le puipuinga le kua I le nga vala winga I longa I kako vala winga. Mai salamo iwa kasi fai upelua o te whape atu ia Yehova o lo malu o ia ma lo olo o lo atua o te wha tua ia te ia. E lo koua ingi ma options e whai e longa winga ele kaunga mako e o. Ia la ko yo le kungu ele ese freedom me ke ka whao ai ma e ka polo ai le ke le ma ka ukio le crime. Au ngei e pakalau ka vale fafo e ke sa vali ale ale kaimi. A ferika le se me fa penga ai ai la se ma option ma ke ngofo la ma ke le ko fio la kungu ele ngia ainga. Kasi ale me wala yo ma le ko ngofo sia. Ia fai a pe ale me ale finga ngalo ile ku e lo ka ko wola. Ia ele fai ngofie ngai ka lau ke fai aku ai. Anga so se kaimi la unga ile upole akua ile kaimi ko testa ai le kangaka le la unga inga ku le upole akua ile akua amene mau mai ama yo akula kala se ko lua ya afka ile akua le la ka o yo masika ko ainga mai fangau makua ya yo mai ngai se me lenga kupu maliu le ka ma recho ma ilonga kinga maliu akulonga anko maka ukia ia menga kupu. We didn't expect that to happen to us. But sometimes, ole maua lunga lo whaonga inga. Ole maua lunga fo inga ole testa I lo loko ma lo whaku ele akua. Hallelujah. Hei mai mako a inga ia e hape a lua ngongo fo ia walanga leo. Mga o mia o lua. Hei whaku lo makua le keiminga o makala langa kalangoa. Hei mai le ai. O lua ele akua. Amene. Ole manga onga foi leo makua I whangau. Inga ia whaonga inga o la kouola. Inga ia whapenga o nga whai le finga ngalo le akua. Ma maua se vi inga o le akua I o langa. A o maua lava le ola ma le malosi. E ngai kausanga ia I loa o loo ia le puipuinga le akua I lunga ia ke oe. A whai e ke fefe. E iska ngaka ua fefefe I mea vaku le akua I ala kou. A o e para ai o lau wha malosi e ke oe. E iai le puipuinga le akua I lunga o I la kou a wala uinga. E le whaapea e le ingi me kukupu ai, e le ingi challenges mangi. Ai oro o iai le akua e au whakasi mai ka kou. Me longa lima, e iai lau vaenga e whai le wala uinga le wala au yo e le akua, e le whai au mai le akua lo wala uinga. E iai lau pate play lo wala uinga. Whai upo e walu whamulmul. E le te ai lau ngotu le tusi o le nei tu la fono. A ia mawhau ia I le ao ato ma le pō. Ina ia ana e whai e tusa ma mea umau a tusi ai. O na manui ai lea ia te oe o lo wala. O na manui ai lea. E mai, e le ke ai ai ka kou, le upo o le kula fongo. A ia mawhau ia le ao ato ma le pō. Ia ana e whai e tusa. Aleluia. O le pātlanga o e mau e whai. O lau vaenga le e whai o le ke ese, o le upo le akua e ke tikle inga, le upo le atua I kaimi uma, maaso uma. Le ale mea ngai mai lo wala winga, tikle le upo le akua. No weapon formed against us shall prosper, tikle le upo le atua. Amen. Apalai ma avisa. Hoi marikala le vaenga le o e ongo masinga. Ia alu au whalongo kua pe ua. Pe ia ua kauiesinga me foi ngala o le masalsalo. Sa o lolo makua foi ngala sa o alau masalsalo ele alungele mangu al sam. Ah,
Ia ua tikelele upole akua e vai akua peia ua le ua kua ianga sa ua le visa. Haleluya. Ia alai fai mai alenga nga paia. Ua umanga lua ku mai ia kia ua anga ai popole. Ole popole inga ua kaum whairi ka ngaka e whailunga malosi. Kupu ale ole popole. Onga ua kauma whai ua ku vili la lo, ku vili a Ferika. Wha mole mole ole hala kai me mo mere visa alanga whai mele ofisa. Onga masinga wha kali mole visa. Nga pa o le onga masinga ka ngu mai mole visa. Mai mole nga pa ia. Ole onga saia I lo kaimi ole mea sili le onga kau. Hisi kaimi ua kako kau mawhai e rush le kako wala uinga. Onga le mea lai kako ke langonga inga. Ma le mangakua o se mea mai le akua ele ilo. Ole emotion le mea la ua kau rush inga le mea. Ia le lau sa haungi fia le whainga malanga e koe kaliu. E vi ia ile atua e iai lau pate play lo wala uinga. Ole a. Ole upu leanga ke ka inga au ka inga oe. Haleluya. Melo no ono toi titi a uma. Ia ku mau le whakongunga mai a mose. Whai upu e fitu whamol mole. Tau ina e whamalosi mai e matualo to tele lava. Ia e ana e whai e tusam tu la fono uma. Na whai atu ai mose la au na ia te oe. Whai mai. Ia e tusa o na whai o tu la fono uma. Na whai atu ai mose la au na ia te oe. Ele sanga ko fua ele akua mose kai ia lengu. Ole mea nga fa fe kai ele ngai kamo IOSUA. Nga fai uma IOSUA le mea manga oi mose. A lela e fai mai le akua. Fai le mea le nga fai akua i mose ia ke oi. Ia usi kai le mea le nga fai akua i mose ia ke oi. Le kiora vavele rana IOSUA. Le kiora vavele alu le akoi IOSUA. I fa kongunga mose. Langa lai malama IOSUA le mea lai ave ya mose. O IOSUA foi le muli aki ya mose. E mga o mia lou malama ma lou malama. I le mea lai ave le akua ya mose. Anga yeila lesi kaiminga ua ave le akua me ya mose. Ia la fo kula yang ele si vai nga fai mai o me foi lenga mai ele ko ya ma ko kai ele ngu. Wa ko kupu me nga. Wa ese la le melo wa ave ya mo se ese le melo wa ave le si vai nga lai ku mo se. A le fai mai kala le ku nga fai. Fa alongo i le mea lea e fai ya ku ai mo se. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. O longa winga, ia ku mau le whakongunga mai a mose. O mose foi or kanga kawahai. O mose foi. Le ngai te sira fia, ele yo oska malo o mose o le menga forfola inga. Mai ngā ave le aku e lunga le maunga, wha kilo. Mai o ka le makango fie. A le mea kupu e ke le o iai. Hallelujah. E iai la vai inga o mose. E iai vai inga o mose. A le mea kaua. Fai kalia le akua matio ma mose. A oe ia mau. Usi kai pe le mera au mai e mose. E voi isi kai mi ua whao ngā iska ngaka le ingoa mose la lafi e kua. Amene. Hallelujah. Ai fai ako eva mai ua mai ai mose. Ale o kia mose mai mose ele ai mose au kalawa penga ngā whaia. Nai pe a kau mose iau whapenga o ngā. Ngo fia ales kanga. Ewa ke rafi kua mose mai alu ai kaule ngo mose me pelo. Hallelujah. E o fori ka kalai fa fonga mai lungo le Facebook fe lava. Auange I ka ko faunga inga le ngo mose ka ko ke la lafi ngi me ala ka ko ke manga o fai. Asia. Langa lai sila le kua ya mose. Ko sila I ka kalai kuku mai kua mose. Praise the Lord. Ya male me muli. Ia e fa malosi maloto tele I lo valawina. O mea ia ke mga o mia. I ringi kausanga mai mga o mia le kalesia e mga o mia le akua. Mga o mia le akua ngi kangaka loko kekele. Mga o mia le akua ngi kangaka wha malolosi. Mga o mia le akua ngi kangaka ele fefefe. Hallelujah. Mga o mia le akua ngi kangaka kokoa. La ko ke kau ave inga langa ngaluenga ringi kausanga. Mga o mia lo wha malosi lo walawinga. Mga o mia lo uloko kele lo walawinga. Wa leo ke la unga ki ki o le foi la unga le upula ya ke e mga o mia e au le fa malosi I lo walawinga.
A mai le mar fai upu eiva. O te lei whai atu ia te oe, ia e wha malosi maloto tele, au e te fefe, au e te matau, au ao le li lo atua lo ia te oe, I mea e te alu iai. Mea ngā lenga whai eile a kua ia Iosua. O le mafuanga e leinga whai aku le a kua ia Iosua. Ia loko kele wha malosi, au le makau, au le fefe aisa. Sila fia le le a kua. O le a o a whaakasi ma Iosua i le wala awingo Iosua. Mea foi le ia e wha malosi, ei mau wha malosi. Kākou loko ke kele ai, aua kākou ke whewhewe eisa, inga ua kākou mauki ngoa, o loo iai le atua whaakasi malo kākou wala awinga. O whesila, e ingi mea o le angai maringekau, e kele mea o le angai maringekau sanga. O mea e kele I mawhau whawinga, o challenges, o le storm, tribulation, kele mea o le alui kawinga I lau savaringa ngekau sanga. Whai mai le akua, Iosua, o ke le I whai aku e ia ke oe e ke whaamalos. O ke le I whai aku e ia ke oe e ke makua loko keli. Au e ke whewhi. O lea o ke ia ke oe I mea e ke alu iai. Kau sanga le ngei. Au umanga wakule upu mo le kalesia. Ale atua. Ai o le whaamalosi ngei kai au. O lou wala awinga, o le wala awinga e whau e le loko keli. O le wala awinga e mga o mia ai lou whaamalos. Aua o Iova lou atua, o loo ia te oe, I mea lava e te alu iai. Fo lau le ngai kau sanga ma lou karikongu o loo iai le akua I lou wala awinga. Fo lau le ngai kau sanga ma lou karikongu e iai mea ke kele ua kāpenga I le akua ma lou wala awinga. Fo lau le ngai kau sanga ma e kalikongu e mawhai e le akua o ngā whai mea ke kele whao ngā ai oe ma lou wala awinga. O le kaimi e whapenga o ngā e kula ai ai. O le kaimi e whapenga o ngā e kalikongu ai. Pei o ngā whekalai o le upo le akua le vai aso ngā kea ngei. O le kaimi e kau o kākou kalikongu ai I le mea lea ua whao ngā ai kākou e le akua. E lei wala ua kākou e le akua kau ke wha vai vai. E lei wala ua kākou e le akua kau ke whewhewe. E lei wala ua kākou e le akua kākou ke malolo. Ma wala au kākou e le akua kākou ke loko ke kele. Ma kia e longa ma lo I le lalo langi ngei. A e maua le ola, maua le ola. Whamanguia le akua I lau kamo enga le ngi kau sanga. A mao foi maua le meua wala aua I le akua. Ma ke mga o mia foi le whaamalosi mai o le akua I ai mai. E whaingofie pe whengaka e le whaingofie. Ai o loo iai whaakasi le akua mai kākou. E kākou ke mawhai ai mea uma. I le whaamalosi mai o ke riso iai kākou. O ngor suafa Yesu. Amen. Amen. Te tūlai man ni tai au. What a message. Hallelujah, Lord. Wai whaafonga I le whiau le atua mo tātou ni tai au. Te le lofa ia te oe pe le ase mea ua tu e le atua lo loto. Au te whai ati te oe o le si lea mea tāua tele te tau na wha tāua e tātou. O lou wala awina ma le mea ua wala awina I tātou e le atua. Te mana tua fo e au le la wau decision na whai 1989. When the Lord told me to resign from my job, to leave my profession and serve the Lord, I remember that day I walked out and I said I would never come back to the hospital. I will serve the Lord as long as I live. And today I can say, oh, kalimau challenges. There were so many challenges.
from the very outset. And I can say this. There's no better life than to serve the Lord. I've been to South Africa, and it's not an easy place to live and to minister. It's a very violent place. They die as martyrs. All the apostles, all of them die. And I'm thinking that serving God may result in death. But I tell you what a joy when the Lord calls us home. When we will meet the Lord in heaven, and when He will call us and He will tell us, be faithful servant, enter into the presence of the Lord. What a wonderful thing to know. Hallelujah, Jesus. The revelation of the rapture, the revelation of the 7 years tribulation, the revelation of the victory in the battle of Armageddon, the revelation of 1,000 years reign from Jerusalem, the revelation of hell, the revelation of the great white throne, and the revelation of life eternal. That's the destiny. That's the place to go. I don't know what you have anticipated. I don't know what you are dreaming of doing this year. But I want to suggest to you, and I encourage you, to think about the call of God upon your life. Lato umalava woman balaude to you know what we know it. If you know that God has called you, I encourage you to come. Come and stand here. This is a time to say, Lord, I've heard your word, and today I'm making a commitment to fulfill your call for my life as long as I shall live. Hallelujah, Jesus. I'll soon tell Peselia to have an all yet. The best thing we shall do in life is to serve the Lord. The grave will never be the end of those that serve God. The grave is just a transition from this life into the next life with the Lord Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. I'll say yes. Sing it again. I'll say yes, Lord. Hallelujah, Jesus. I'll say yes, Lord. I'll say yes to your will, Lord. I'll say yes. Sing it again. I'll say yes, Lord. Hallelujah, Jesus. I'll say yes, Lord. I'll say yes to your will, Lord. I'll say yes. I'll say yes, Lord. Say
yes, Lord. I'll say yes, Lord. I'll say yes to your will, Lord. I'll say yes. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. Praise the mighty name of Jesus. Hallelujah, Lord. What an incredible privilege to be called by God. When I was 21, I made that decision. I gave my life to the Lord. I'm 63 now. I'm grateful. I would never regret the decision I made that day to go forward and accept the Lord Jesus in my life and serve Him up to this day. God knows your heart. I want to say that the best thing to do in life is to serve the Lord Jesus. Because the grave will never be the end of us. The grave is a transition to the next life. But while you have life, this is the great time to serve the Lord. Hallelujah, Jesus. Where you're standing here today because you have made a decision to serve Him so long as you lived. Hallelujah, Jesus. And I want you to make this prayer as your own prayer. Dear Lord Jesus, I stand here today to let you know that I really mean why I came this morning. Because I will serve you as long as I shall live. Let's tell him, man, if you really mean this prayer. Dear Lord Jesus, Dear Lord Jesus, I put my life in my hand to serve you all the days of my life. I know there will be challenges. For I know the prophets, some of the prophets were murdered and killed. Some of the apostles were never made it. They died in the field. And so I know what it will mean to stand here today. But in faith in you, I shall declare today that I will serve you for the rest of my life. Help me, dear Jesus. Help me, Holy Spirit. Empower me. Strengthen me. Encourage me. So I can go on serving you. Thank you, Jesus, for counting on me as I stand here today to give you my life as long as I live. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Sila yoli mai le atua. Le atua le tama, le atua le alo, le atua le anganga pa ia. I thank you, Jesus, for what you did for us on the cross. Lord, you told us to deny ourselves and carry our crosses and follow you. And Jesus, you did not just say that. You yourself carry the cross and literally crucify on a cross. And you have shown us that that is the way to serve you, Lord.
We are being encouraged and strengthened today because, Father, dear Lord Jesus, not only that you told us to do the same, but that you demonstrated what it means to serve. And for that, we want to give you back the glory and honor and praise. For Lord Jesus, you have been so faithful, Lord. You have been faithful to the cross. You have been faithful to death. Jesus, we want to thank you, Father. Hallelujah, Jesus, declaring that you will faithfully serve the Lord all your life. And peace for you, oh Lamb, so true. I surrender to you, my life. I give you My life, I give you my all. Your touch, your kiss, your grace to me is deeper than my soul can see. My purpose is changed when I call out your name. My life, I give you my life, I give you my all, my all. Oh, my past has been erased with just one touch from you. My clouds, my rain, my pain has changed. Your blood has made me new. Oh, so true. I surrender to you. My life, Sing it again. my life, my all, my all. Oh, my past has been erased with just one touch from you. My clouds, my rain, my pain has changed. Your blood has made me new. Oh, so true. I surrender to you. My life, I give you my life, I give you my all. Avec ça, on aura parti les tours. Les chutis. Merci, Lord. Rachel and Matthew. So my Mala watu toi ina sumai. La luto e fo ye fa wa ulanga luanga le tu on vala wi nai o lua.
It's an honor and it's a blessing to be called by God. Pay for but I know there's a lot of challenges and there will be testing and trials that you are going to go through. We are very sure and certain that you will be courageous, and that you will continue on what the Lord has started in your lives. So you're going to go with our blessings and go with our hearts. Do I remember there were times that you asked me if I do have a plan for you, and I said, I don't have a plan for you. Only God has a plan for your life. And so now we are seeing that plan unfolding right in front of our very eyes. And it's a plan which is bigger than anyone could ever imagine. I believe with all of my heart that God has called you to a higher level of calling in Africa. Not only just in South Africa, but in Africa as a continent. As you know, that Africa is the biggest continent in the whole entire world. And so God has called you there. I never thought that this was going to happen. But it's happening. And so go back with a big heart, with every determination and a desire to fulfill the call of God. And if you happen to die there, well, so be it. We'll see you in heaven. But be courageous, be strong, do it with all of your heart. This time, be more determined to carry out the call of God for your lives. And I want to leave you with the words of William Carey, the father of modern mission. He said in his famous sermon that had encouraged and sparked and inspired the rest of the world to go into mission. As you know, that the result of that were missionaries that came to Samoa that happened to give us the gospel, that we are the result of the product of that mission enterprise. This is what William Carey said when everybody was sitting in chairs, very comfortable. Nobody was ever thinking about mission. William Carey preached his famous sermon from the book of Isaiah, and he said, we attempt great things for God. We expect great things from God. And so remember those words. I will never forget those words, because those words had sparked and inspired the missionaries that brought the gospel to us, that as a result we are now serving God in churches. Otherwise Samoa would have been an adulterous nation. And for that, because of William Carey, John Williams was inspired, and as a result we are saved. They are returning back to the mission field, and we are grateful to send them back to where they are working and where God has called Matthew and Rachel. Father, in the mighty name of Jesus, we stand here today because you have mandated us to fulfill the Great Commission, to go into all the world and take the good news to every mankind. And Father God, what a privilege and an honor to be standing here and to be part of the call of God upon Matthew and Rachel as they prepare to go back to the mission field. Lord, you have called them to Africa. Jesus, I know that no one could ever imagine what you have planned for us. Father God, we ask you that in the name of Jesus,
that you will strengthen them and encourage them, Lord God. That you'll give them a big heart to go out with every determination to attempt great things for you and to expect great things from you. Lord God, we thank you, Father God, for William Garrett's words shall live and shall be the inspiration for all of us who are alive today, Lord. That we will do the same in whichever respective areas that you have called us to minister to. And Father, in the name of Jesus, empower them, Father God, by the power of your Holy Spirit. Fill them to overflowing in the name of Jesus. Father, give them the courage, Lord God, that they shall fear nothing, that they shall fear nobody. In the name of Jesus, that faith shall be increased. In the name of Jesus, that they will do such wonders, Father, not because they can, but because of the power of the Holy Ghost. In the name of Jesus, release the power of the Holy Spirit. Release in the name of Jesus. Fill to overflowing right now. In Jesus' name. Fill to overflowing. Fill to overflowing in Jesus' name. Fill to overflowing. Father, in the mighty name of Jesus. Fill to overflowing, Lord. Right now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Fill to overflowing right now. In the name of Jesus. Hallelujah, Lord. I thank you, Father, for the call. I thank you for your call upon their lives. In Jesus' name, hallelujah, Lord. Father, we ask you in the name of Jesus. And Lord, I take authority over every demonic forces in the church in South Africa and in Africa. In the name of Jesus. Lord, I ask you that you send angels ahead of them. Father, that you will destroy every demonic forces that are working havoc against the church in Africa. Lord, in the name of Jesus, may your anointing, Father, will accompany your servants, Lord God, as they arrive, Father God, that your manifest glory, Lord God, will come into the church in the name of Jesus, Lord. We thank you, Father. We thank you for all that you are doing, Lord Jesus. Father, I pray, Lord God, that you will escort, that you'll send 7 angels and escort them on a plane, Lord God. Take them safely to South Africa in the name of Jesus. Father, we declare victory, Lord. We declare victory in South Africa as they arrive there in the church. Lord, in the name of Jesus, may the glory and honor will always come to you, Jesus. We bless you, Lord. We bless you, Lord. We give you all the glory, Jesus. We thank you, Jesus. Let's sing. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Blessed be the mighty name of Jesus. Oh, bless you. Let there be glory and honor and praises. Glory and honor to Jesus. Glory and honor.
We bless you, Lord. We give you all the glory and honor. We thank you, dear Holy Spirit, for the work you have done in our lives. We bless you, Jesus. Thank you for your word. Thank you, dear Holy Spirit. We bless you and love you, Jesus. Amen and amen.